Ixreq dammu aytma iɛizzan, raɣma dalik itekkar-d ad ixdem. Sḥesset-iw-d mliḥ ayenni yettṣenni, ayenni asmi ixeccir. 27 sana. Muɛaq, igga lasmar n 40 duru, itas-d ixeddem, itɛarra x ddreɛ-nnes. Iwdan a lixwan, umi neqqas da iheǧǧen, a sen-tekcem tfus. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lmutatabiɛin iɛizzen, ijj n taḥiyya tameqqrant zi umatum Sufyan, ass-a nita Tizi Nnaḍar a lixwan. Ḥuma a neg in ca Allah taɛala lḥelqa ttamina. Afus g fus, kcayt fus, a nekc fus i yiwdan is da heǧǧen, iwdan ixeddmen s ddreɛ-nsen, iwdan ixeddmen s yidi-nsen. كما جرت العادة الإخوان، cu braqet ɣari da, u ɣari lmebleɣ 500 dirhem. In ca Allah taɛala lixwan, a narzu ca n ijjen, niɣ ca n ictan tiri d 11. Tiri d 11, wa ǧi bu tetta. Tiri d 11, walakin wa tessiwir ca, tiri d 11, walakin wa tetta ca. Lmuhim a lixwan, a nḥa narzu rxu x lḥala, da nta Tizi Nnaḍar, di ccawariɛ, di laziqqa, di tendint, in ca Allah taɛala, merbza a naf ca n ijjen, niɣ ca n ictan, tiri d 11, wa s-nekc fus, wa tettu ca, fus g fus, traḥ tmeɣɣar, u tmeɣɣar zzawem, wa tettu ca lixwan, ɣ ddeɛmem s like, فضلا وليس أمرا, wa qqimet akidi, a narzu x lḥala n nnhar in ca Allah, di lḥelqa ttamina. Wa quman a lixwan, da nta di Ccabiba, ssa ɣa nenṭaleq in ca Allah taɛala ɛamaliyat lbeḥt-nneɣ x lmuḥtaj, ḥuma a s-nekc fus بإذن الله تعالى, di nnhar ameqqran, وهو يوم الجمعة. إذن على بركة الله a lixwan nuyar, a nḥarrek. U dayman qqaɣ-t, neccin d ssabab wah. Win umi tectab a lixwan lamana-ya, qa tectab-as, win umi tura lbaraka-ya, qa tura-yas. A lixwan, aqawem ha ssaḥat Ccabiba, a zzawem geɣ xsat ijj n jewla tameẓyant, yaɛni iweḥcen Nnaḍur, yaɛni iweḥcen Arrif بصفة عامة. Qqaɣ-asen aqawem a lixwan ha Ccabiba di nhar n ljemɛa. A neg in ca Allah taɛala ijj n jewla tameẓyant tanitati. Ass-nni a narzut. A narzut a lixwan, qa-neɣ ɛla Allah, neggwar ɛla Allah. A nḥa ma nufa, niɣ a nḥa ma nufa ca n ijjen, niɣ ca n ictan, rebda qqaɣ-t. Ixeddem s ddreɛ-nnes a lixwan. Ntecca-t fus, ntcejjeɛ-t ad ixdem. Wa ntcejjeɛ bu x tutra a lixwan, la. Ntcejjeɛ x rxedmet. العمل ثم العمل والعمل عبادة. Aqawem a lixwan ha ssaḥat Ccabiba. U terqa tgen dars rriyaḍa. Xu neccin a narzut a lixwan, xu mi ɣa nekc fus. Xwa ccɣer aytma, minzi nhar n ljemɛa. Ɣa ṣṣbeḥ, kkreɣ-d ɣa ṣṣbeḥ. Minzi ɣa ṣṣbeḥ a lixwan ḥsan. Tarzut x ca n ijjen, x ca n ictan a lixwan, tiri ikkad yessaẓeq Ṛebbi-nnes. Ikkad ad ixdem s ddreɛ-nnes. Lmeɛna a lixwan. In ca Allah a narzu x lḥala da nta di ccawariɛ. A nḥa ma nufi-t. U dayman neccin a lixwan nrekkez x iwdan tiri mɣaren cwit di lɛumur, iwdan tiri mɣaren cwit di lesnin. Iwdan tura mḥdajen xeddmen u mɣaren di lesnin. Wa ǧi bu ticc d ijjen, yaɛni, yemmi wah. Tma a lixwan, aqawem di ccawariɛ, u smis ɣa nekk a lixwan. Aznaqi n Nnaḍur, ixwa ccɣer, ittṣeffa ccɣer. Hada ḥwan tra cariɛ Ljic Lmalaki, u ca k-ishewwa a lixwan. Ssnam ana din ca n lḥala wala la, lmuhim. Neccin qa narzu, dayman qqaɣ-t qa narzu a lixwan. A narzu, a narzu, a narzu, a nḥa ma nufa. A nḥa ma iban-aneɣ-d lḥala-nni ikkan ɣa ṣṣbeḥ. Ḥuma ad ixdem a lixwan, ikka ɣa ṣṣbeḥ. Ad yessaẓeq Ṛebbi-nnes. Lmeɛna-nni aytma. Bac n taḥiyya tameqqrant i lmucahidin di nhar n ljemɛa. In ca Allah vidéo-ya zzay-s cwit n like a lixwan. Yalla. Cwit n like a lixwan, iweḥcen Nnaḍur beɛda, aqawem ha ccariɛ Ljic Lmalaki swaɣ-t-id. Tweḥcem Nnaḍur, eg like. Lmeɛna-nni qa tura m ṣṣbeḥ, wa ǧi bu ca n lḥaraka aṭas. Walakin a lixwan, aqawem lḥala taminin diha, Allah yeḥsen ɛawn. Walakin lḥala tin diha neccin wa ntnazzu ca. Ssnem mayemmi, minzi inni tettan. Neccin narzu inni ixeddmen s ddreɛ-nsen. Inni ixeddmen s tidi-nsen a lixwan. Ikka-d ɣa ṣṣbeḥ ad ixdem. Wa ǧi bu ḥuma ad ittar. Ta d rrisala u ta d lhadaf n lbernamaj. Di lḥelqa wis 8, ad ig Ṛebbi lbaraka a lixwan. Tbarek Allah. Qa-neɣ rxu di lḥelqa ttamina. Ya wa ad ig Ṛebbi lbaraka wah. Lḥemdu lillah. In ca Allah taɛala, ad t-ijɛel Ṛebbi di lmizan lḥasanat, niɣ ɣi tfuruj marra. Wa ǧi bu neccin irezzun x lḥalat waha, niɣ d ccexṣ, niɣ d ikcin fus. Ḥuma nṣeddeq 50000 waha. La a lixwan, niɣ ittemɛawan marra. Wa nta d lajr, ttawab, in ca Allah taɛala, marra i lmucahidin. D nnec iteg lmejhud, xa ggwaqa yarzu. U lfeḍl d ameqqran beɛd Allah ɛezza wa jall i lmuḥsinin. Iticcen, niɣ itsahamen, niɣ iticcen fus-nsen a lixwan. Idan aqawem ha ccawariɛ, ha ccariɛ Ljic Lmalaki. Yemken itban-id xseɣ ad qeḍɛeɣ vidéo a lixwan. Xseɣ ad arzuɣ di lxaḍa, wa ǧi bu arzuɣ di vidéo. Kenniw tarzum akidi, xseɣ necc lxaḍa yarzun. Lmuhim, aqawem ad hwiɣ sani, nati direct. Ad xzaɣ cwit n zznaqi, xzaɣ cwit n tɣemmura. Swaɣem vidéo-ya waha ḥuma ad tẓam Nnaḍur. Nnaḍar di nhar n jjemɛa, niɣ ljewla, zzay-s tgem akidi ljewla, u zzay-s tarezzum akidi a lixwan di lḥala. Idan ɛla barakat llah, ad xedɛeɣ vidéo a lixwan. Arḥem ufiɣ ca n lḥala, ad awem-t-id-ṣewwaɣ in ca Allah. U neccin neqqar-itt, xa numi tectab a lixwan. Xa tectab-as. Qqameɣ ɛad a lixwan narezzu, ha cḥal n wiyan ubrid, tbarek Allah. Ila ijj n ḥajet waha a yetma, huwa annahu tafed ijjen imɣaren, niɣ ca di lqedd n lwalidin-nneɣ, walakin lil'asaf ixeddem, walakin min ixeddem a yetma-tneɣ, huwa annahu iznuza ddexxan. La ḥawla wala quwwata illa billah. Lmeɛna ɣa ijjen ixwan, nejbed ɛad ticri, ɛawed ad narzu a lixwan mliḥ. Tbarek Allah. Iqseḥ a lixwan, tafed ca n yijjen ammu. Wa tzemmar ba tekced amenni l'amana waha, tamam? Iqseḥ. Ṣṣaraḥa. Hati mes'uliya, mes'uliya ggin-tt xef yiwdan. Hiya nukc iwdan tiri sdehǧen. Wa da ini ca n yijjen wa xa sdehǧen, walakin nuzzu ca n yijjen a lixwan, niɣ ca n yijjen tiri twala txeddem ca n ḥajet beɛda ḥalal. Amma ddexxan fala, thumma la. Lmuhim, maɛlic, neccin ad nkemmel a lixwan. Ad narzu ɛad. Qa nessawar ɛad, qa rebda neqqar-itt. Numi ictab. Actab, neccin qa ntegg ssabab. Yalla, qqimet akid-neɣ a lixwan, ad narzu ɛad. Ixwan, mani d neffeɣ, qa mzida n Ḥaǧ Muṣṭafa. Ajwa lǧumuɛa di ssaḥa-ya. Ca qa-neɣ ɛad neccin narezzu a lixwan. D manaya, cwiṭ rxu n ḥaraka, ha? Mzejbdeɣ-d abrid a yetma, walakin qa nessawar ɛad. Narzu x ca n lḥala, zeɛma ma tekced amenni waha. Qum a lixwan, wala illa tektayt tsirit, wallah s ticri. Maɛlic, fi sabil llah, qum ntwajad rxu. Hati ɛad ɣa mzida n Ḥaǧ Muṣṭafa, lmuhim kkiɣ ccawariɛ n laziqa taqriban marra. Min da d-iban niɣ lla a yetma? Iban-d ijj n uḥenja, d ameẓyan d lmuɛaq, wa yeggwar ca, iznuza Kleenex. Iwa. Lmuhim ixeddem. Tamam? Lmuhim ixeddem a lixwan. Wa niɣ lla, ṣṣin kuc tfus, ijjen ixeddem. Ad xzaɣ a lixwan, ixaweḍ mani yeqqim, twaram tayeq. Ma yettṭac a lixwan, qa iznuza Kleenex. Lmuhim igga ssabab. Sidi Ṛebbi lɛalamin, iwi-yaneɣ-d ɣas. Haki s nhar cwiṭ a lixwan, muɛaq. Sawa, ki dayr? Bixir. Sawa, tamaziɣt, neɣ? Taɛrabt. Taɛrabt, taɛrabt, tamaziɣt. Mliḥ, neɣ? Bixir. Cḥal ɣa-c da uṛasmar, zuj seqsiɣ. Cḥal ɣa-c da uṛasmar? هادشي. واه، شحال عندك هنايا تقريبا؟ كملت، ما كملت 20 درهم. واه، راه 40 دورو، راه 20 درهم. واه. شحال انت هنا في الناظور؟ فينا قديم. قديم. عندك الإعاقة قديمة؟ خاك الناس كيتعاونوا معاك ملي كتبيع هاد الشيء ولا؟ شوية مزيان، الحمد لله، شوية. الناس الناظور كي دايرين، مزيانين؟ واه، مزيانين. مزيانين ياك؟ مزيان. الحمد لله الإخوان، aqum a lixwan, ijj n umatneɣ, ad as-yegg Ṛebbi lbaraka, iznuza Kleenex, iwdan a lixwan, nebda neqqar-itt. Yesdehǧen, xak كتبيع، كتخدم كلينيك وكتعري على دراعك. لابد. كتبغيش تطلب. لا. سبحان الله العظيم الإخوان، إنهم نشوة. شحال عندك في العمر؟ في عمري 27 عام. 27 عام، كتبان صغير مسكين. واه. معليش نهزك هكذا غير رجلين أخويا. واه. Aqum a yetma iɛizzen, ɣas 27 سنة مسكين. 27 سنة؟ واه، 27. 27 سنة. شحال تزاديتي هكذا ياك؟ واه، هاك. Ixreq dammu a yetma iɛizzen, رغم ذلك itekkar ad ixdem. Sḥesset-d mliḥ ayenni yettṣenni, ayenni asmi ixeddem. Ɣas 27 سنة. Muɛaq, igga ṛasmar n 40 duru, itas-d ixeddem, itɛerra x ddreɛ-nnes. Iwdan a lixwan, umi neqqar sdehǧen, asen-tekced afus. غتشري عليك هادشي كامل؟ شحال غتباش تبيع لي هادشي كامل؟ بسم الله. إلا بعتي صافي تمشي بحالك؟ إلا بعتي. شحال؟ ولكن ما خصكش نلقاك هنا، خصك تمشي فين كتسكن؟ بوبلا. في بوبلا. المهم أنا بغيت غير تبيع هاد الشيء، واه، تمشي بحالك. عندك شي والدين ولا؟ واه، عندي الوالدة. شحال عندك، والد والوالدة؟ لا، عندي الوالدة. عندك غير الوالدة مسكينة. واه. لا حول ولا قوة إلا بالله. تزاديتي هكذا معاق قلتي لي ياك؟ واه. 27 سنة في العمر ديالك كتبيع كلينكس، كتكار على دراعك. اللهم بارك. المهم، غير في الطريق وصافي، شفتك بقيتي فيا، وإن شاء الله نعطي لك اليد. إن شاء الله. إن شاء الله. بارك الله فيك. ولكن خصك تمشي دابا، تمشي بحالك. إن شاء الله. دير واحد هكذا شي، تقول للوالدة يدير لك شوية الطعام. واه. صافي، ندوز منا ما نلقاكش. صافي، إن شاء الله. نيشان. عيط لهم، عيط لهم ونطلع. تعيط لهم دابا، تقول لهم وجدوا لك شوية الطعام، واه، توجدوا شوية ن سكسو، شوية الماكلة، حتى يحر. واه. صافي، حتى يحر نهار. إن شاء الله. صافي، وردة. واه. القهوة تخصي، ما لو في خشدة؟ كيش من غا. تقصى غا. 500 درهم. شكرا. 50000 فرانك. صافي؟ ولكن خصها تفغ، خصها هذيك نعمس ليش نكاس ن واتاي حتى يحر نهار. نهار الراح، نهار الراح تيخفنش. وردة. صافي. صافي، يلا، وني انت فوس نش. فوس كفوس، صافي؟ أمور بزاف. فوس كفوس، انت فوس يجي ندور نغني. اش يحفظ الله تعالى. اش يحفظ سيدي عبد الله. يلا، وني انت. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله العظيم، الإخوان، خمي غتشتبي شي حاجة. غتشتاب واحد. 27 سنة، غا سارين تا الإخوان وحنجايا مزيان. أقسم بالله العلي العظيم الإخوان إلا ca n tsaɛet nceggaɣ, txeyyireɣ di zznaqi. Ufiɣ, للأسف أنه الإخوان tedker-d ijj n ḍḍahira, wa annahu iwdan tettan tiwessura-nni, tettan الإخوان. Wa da iqqar bu illa qa d wanta itetta. Wanta qa inna-c qa ɛerraɣ ddreɛ-nnes. A yessaz cwayt n Kleenex, qa ixeddem رغم ذلك معاق. Yeɛni, wa d-yusi bu ad yetta, qa ɛlik ad yetta, ad yekkes Kleenex-nni, ad yessaz taqedduḥt. Sfaḥeɣ الإخوان, ijj n fraḥt wa yuci. Nekk umi xas qeḍɛeɣ cwayt, xseɣ bu ad awem-ṣewwareɣ deg leḥwayej minzi الإخوان cwayt waḥed. Aqa-wem ɣa nzid Lḥaj Muṣṭafa, ma isemma taɛrim الإخوان iwdan tettan. Ma isemma kki dar iwdan, iwdan tettan. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Walakin wanitati muɛaq. Wa yeggwa, iwdan i ɣa ǧǧan iḍan d imeẓyanen meskin. Ifassen walu. 27 سنة, itwada ɣas meskin 5 snin di lɛumur-nnes. Ay ikad ad yexdem. Wanect Rebbi lɛalamin iwi-t ssabab. D ssabab i netta tesfaḥeḍ. Qa inna-c meskin ad kkaɣ ɣer xxu ad ṛuḥeɣ. Xas iniɣ i yemma di tgmin ɣa tecc ad rayḥeɣ. Taẓa ya lxarat a lixwan. Tsekka tiri meskin yeqqim din nhar ikmer. الحمد لله. Ta d الحلقة الثامنة. Ur bḍaqqaɣt. Ɛyiɣ ma ad xḍaɣ deg wudan. Ɛyiɣ ma ad xḍaɣ deg wembab. Walakin s Rebbi lɛalamin. Twacta-bas a lixwan lmebleɣ i wanitati. Mani tzekkirni. Zi Qiṣariya xiyyeḍ-xent-id marra. Kkiɣ-d ccawariɛ n Nnaḍur marra. Laziqqa ɣa unegga. Twacta-bas i ssida. علما أنه kkiɣ xas ɛeqbeɣ, kkiɣ xas, walakin wallah a lixwan wa istiwqaɛ. Minzi tuxezzaɣ ammu ɣa jjiht nneɣnit. Ta s Rebbi lɛalamin, twacta-bas. Lmuhim, akken iweḥfeḍ Allah taɛala, aqraɣ ccariɛ. Weḥreɣ cwayt ana ḥanaya, ḥict taḥiya tameqqrant i lmucahidin. إن شاء الله الحلقة الثامنة teɛjeb-awen. Ufus deg ufus a temɣar, a teɛni. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.